Ingho anta nangji pare re ya lo. Laso alam ateng pulote ining suplut khangjang titi, lasi kadokave Karbi arat atum social organization atum kadokave pusitame laso alamthe lang prong poma. Choi anta laso nangber het titi lo alang abangke susedet mati. Pini lamthe abangke non kedamtang hur chudu laso alam aputhak si neli ta thihek pen ningjedunji pu lapente laso a video along nangliphan kosonsi kachoklem ma laso ot adur pusitame nangtumphan thihek pen nangli pen kaningje alamthe pusitame nangtumphan kadokave aphan pusitame neli a video nangtumphan nangpaklangji pu lasi nangtum kecheng pen kejut-an a video nanglangdun ik thor tha. To a video le pangcheng pon thusna. To pini neli hospital ta damlo. Amatsi nephu keso abang ke athai ave. Nephu si so re chot mati. Amatsi neta la nephu keso anchot amatsi laso ghus pu along ta bang anta chelangho si neta langmeji bon pusi neta chelanglo. Kechelang an pen ta neta lerok pen ta ingdamdunlo. Bench athak ingdamlo. Aghus abang nang-arjulo neliphan. Kopi keso iklo pulo nelihan, neli nephu si keso ik pulo, ante nephu keso lo nelihan ke nohok nanglang nangne. La nephu kopi ma biji tame saline tame nangpidunnon, la-an ta chok pulo neli abang, la-an vetlo angko. Ante dak le idam joinoi pulo, idam joilo pulo. Neliphan nephu nang-otlo, neli nephu nang-otdet pen neli bang nang-otphitlo. Amat neliphan neli bang nang-otlo, neli bang pulo. Neli keso pule kosonsi neli bang le nangke-otlo pulo neli abangke. Amat anke neli bang pulo, keso, lahai ke kehingno akam tangdet le, komat neli chartengphitlo. Amat neli chartengphitlo alangli kopi amulom ne van iklok si neli po, nelihan nangphoroi lemdetlo. Lapente pini kipu ateng pulote Alok Ghosh a-ot adur kemesen aphan lason asai keklem kali. Lasi kadokave pusitame theklong prong, lasi kopisi ingsaiji ma ke rat atum si chinilo lasi. Alangli apiso vang pulo ne thang chinine. Alangli kovai kenam atum vang an tame lomso chonpo, alom oso te nelong si kedo arni pading munak tilo. Alom oso te dopo, alom oso te nelong si kedo arni pa-ong munak, pa-ong munak lo, inghap ta ingkir lemdet, ingpu lemdet tilo. Kadokave pusitame chinilo bo. Mesen angthek kali, laso ot langno keklemji, sai langno kachoklem kachodamji pu aphansi lason asai kedeng ponlo, lasi nangtum a video lang clear tha. Neli bang pulo. Ha biji saline jongsi ketanglo pote neli kethurlo pu alam si chethak longlo he. Amat anke che ako nang check up thulang, ya lo, ako nang check up thulang pulo neli bang pu ya lo. Neli ning chihaklo, nang check up thu nanglo nephan lok ke pusi ako neli bang pudun thulo he. Angko kroikre, nephan neli ta angko ber thu hetlo, neli saline nangkepi ta klemri pu ya lo, neliphan abangke angko ot langno akam si nephan nangkachohang ya lo. Alam abangke neli ke ya ta chipupe la-an vetlo. Ma neli hem abang asor aphan abangke neli bang saline pumi le he nangkepi. Ipum abangke aso, ipum abangke kethe, biji bang hong thom bo neli ta chetheklong. Amat anke neli ta heso la kheno akam si nangkechohang le pu amat neli ta bang dovai ne nam alogot nangchonun phitlo ho. Ho nangchonun phitlo. Anke tom driver aphan si neli hem asor aphan phone kuri lang ik pulo. Anke neli hem asor aphan phone nangkurilo. Phone nangkurilo pulo, tom tom nangtoilo pu ya lo neli hem asor ta. Amat anke hala Son Teron pu alal bang aphan si neneng number call tha pulo, neneng aphan pa-call lo, neneng nephan nangchingthumdetlo. Amat dak pen neneng aphan chethanlo, oneng nephan lason lason keso kacholang nam, neli ot langno akam si nephan nangchohang pu ya lo, neliphan kesonlo. Ke neneng abangke lason jongsi choklem vek pote nangcharjudunnoi. Kopima ne nangphan nang-ot aling ta pu ya lo, ahom angno hala a hospital, a pharmacy angno damsi, amat pharmacy angno ta anke hala abangke ot-e pu ya lo. Apiso si mesi tang re ya lo, amat neliphan ta nang-ot vek apot le ne ta kosonsi ot-e pule ne ta pu-unpo pu alam lo, amatsi hur chodurlo. Rong asar thaiplot. Amat nangpathaiphlot pen nangko ne-ik atum abang vangthu. Dak nanghangthu rong asar pen pen. Pu pame ajat pame chot. Apiso abangke nangklemkle pusi puthi. Amat ne abangke neliphan ke nephan ne nangchoklem vek theklong vorlo mati. Anke ne pini dan ne cho-odun dong le he. Nephan anke anpar ke thetho pu ya, kopi keso lo ma pu ya lo ne abangke. Kopi nang check up si la-an set emergency ra lo ma pusi ne chipudun ya lo he. Alangliphan abangke nangtum arari ne ta ne pinam do, ne so do pusi ne ta chethanlo, ne puriar do pu an ta ne chethanlo kroikre. Nephan anke saline ta neli ar-e nasi nangpi paklemri pu anta nangpulap mati nephan. Neli along arvi jongsi nangchipi, arvi jongsi saline nangpi asonte ne ar-e pen ta jakong pen do mati ne ta pu alam lo, nangberhet pu ason lo mati. Pen choi anta lason nangberhet hedi lo alang abangke susedet mati. Ingho anta nangju pareret aya lo. Video abang neli ajir pading-elo athe arjubom pulote ning kangbompo, ning oibompo, lasi laso alam aphuthak abangke neli kejutsi kaningjedun kangtung abangke social organization do-an pusitame laso alamthe abang eklaivet dovet pen kosonsi justice kelongji ma pu abangsi neli choningri kangtung mate nanglitum aphan pusitame puthot nangchoningridun kangtung abang lahelo. Lasi laso alam aphuthak mate ili akhei aphan la-an kevipi mate laso arlo atum safety pu alam aphuthak abang asapso pusitame ili akhei along avedetlo. Lasi social organization do-an pusitame eklaivet do pen la sung kephovek mate la non kachetong nangvek la ini justice kosonsi kelongji ma, laso alam aphuthak nanglitum kadokave pusitame matha chet tha, lapen political party atum pusitame kemesen alam kalidet apot laso thot kethe keding atum aphan mate social organization atum aphan pusitame choningridunlo. Lasi a-video abang pini abang pan pensi pajut-ik koklo, nanglitum comment section along nanglitum DM nangkori, kardom.